Республика хаҫат редакцине ним докладсӑр-мӗнсӗр кайран эп Чӑвашсем сивӗрен тата патакран хӑраман чӑвашсем эп сире пухӑннӑ ятпа саламлатӑп, кун йӗркипе паллаштаратӑп. Чӑваш наци конгресӗн ваттисен канашӗн анлӑ ларӑвӗ. Малтан пуху тесе пӗлтересшӗнччӗ писательсем, журналистсем, академи, учительсем тата ытти ҫынсем хастар хутшӑнас кӑмӑллӑ пулнӑ пулсан. Анчах та пирӗн ун пек нуша ҫук. Вӗсене учительсене уйрӑмах инкеке кӗртес килмест. Кашни алӑ пуснишӗн тавӑрма пултараҫҫӗ. Элӗк тавӑратчӗҫ. Ҫавӑнпа вӗсем килменнишӗн эпир хурланмастпӑр. Вара Чӑваш наци конгресӗн ҫумӗнчи ваттисен канашӗн анлӑ ларӑвӗ пулса иртет. Кунта халь килнисенче куратӑп, канаш пайташӗсем, членсем ҫителӗклӗ. Вӗсене эпир паллӑ тӑватпӑр, кам килни килменнине. Пирӗн секретарь пур, Антонов, Шуршӑл директорӗ пулнӑскер. Акӑ сана хут, кӑранташне туп, кӗрсе лар ҫавӑнта, паллӑ ту кам пур ҫуккине. Подписчик будут тенӗ. Паллӑ ту кам пур ҫуккине. Эп сана списокне парать, хӑш-пӗрисем салатса патӑм списокне. А то хӑш-пӗрисем пӗрремӗш хут килеҫҫӗ. Пулман, пӗлмеҫҫӗ вӗсем. А кунта пур кӗреке ҫыннисем. Тӳрех ӑнлантарса парап. Почетный старейшинӑсене чӗнмен. Пӗр-иккӗшӗнпе калаҫрӑм та инҫе саспа. Александр Петровпа сӑмахран. Вӑхӑт ҫук, май ҫук, вӑл ыйтӑва пӗлес пӗтерӗҫ. Ну, тума хисес вӗсене. Кунта кӗреке ҫыннисене кӑна чӗннӗ. Кӗреке ҫыннисене, президиум ҫыннисене. Диаспорӑран, районтан чӗнмен. Пирӗн пысӑккӑ. Кам тытса пӑхнӑ, пӗлет, тӑрланатпӑр. Владимир Антонович, вӑл пирӗн яланхи ҫыруҫӑ. Эсӗ халь кӗреке ҫыннисене паллӑ тӑватӑн. Кӗреке, президиум ҫыннисене. Ак юнашар ларакансем, вӗсем пурте кӗреке ҫыннисем. Федор Мадуров та кӗреке ҫынни, Адёр та кӗреке ҫынни. Учительницӑсем пур. Кипеч пирӗн почетный старейшина, вӑл кӗрекене лармалла. Кӗрсе лар, кунта старейшина ҫыннисем кӗрекене лараҫҫӗ. Сана валли вырӑн пур. Кун йӗркинче, кун йӗркинче Халӑх хуралӗ ваттисен канашӗн йышне ҫӗнетӳсем кӗртесси тата кашни старейшинӑна харкам ӗҫсем хушасси ҫинчен эпӗ каласа паратӑп. Иккӗмӗшӗ чӑваш чӗлхин тӗрӗс ҫырав йӗркине тӳрлетӳсем кӗртесси ҫинчен Денис Гордеев ҫыру вуласа парать. Унтан Гордеев ҫырӑвне докладне сӳтсе явни, йышӑну туни, Тӑваттӑмӗшӗ ваттисен канашӗ ЧНК тата влаҫ органӗсемне тӑратма палӑртакан сӗнӳсене пӑхса тухасси тӗрлӗрен. Пысӑк ыйтусем ҫук кунта. Мӗн сӗнеттӗр, мӗн килӗшет-ли, килӗшмест-ли кунпа? Шарламанни вӑл килӗшнине пӗлтерет. Йышӑннӑ тесе шутлӑпӑр. Пӗрремӗш ыйтупа халӑх хуралӗпе ваттисен канашӗн йышне ҫӗнетӳсем кӗртесси тата кашни старейшина харкам ӗҫсем хушасси ҫинчен. Мана ӑнлантарма ҫӑмӑл-ха. Сирӗн умра халӑх хуралӗ ҫинчен ҫырнӑ хаҫат выртать. Чӑваш тӗнчи. Манӑн та пур темшӗнклер. Уҫӑр-ха кӑтартӑп кунта пӗрне. Тӳрех кӑтартатпӑр. Пурте илсе кайӑр, пӗлӗр. Халӑх хуралӗ мӗн вӑл? Халӑх хуралӗ ваттисен канашӗ тата ял мухтарӗсем ҫинчен. Вӑл 2000 94 ҫултах ӑна йышӑннӑ, кайран 17-мӗш ҫулта пӑртак тӳрлетнӗ. Пӗлтӗр каллех пӑртак тӳрлетсе халь пичетленнӗ. Иккӗмӗш хут пичетленчӗ вӑл. Пӑхатӑр, кам вӑл, мӗн вӑл. Кошеляксем ҫил, на, хула. Пур, юрать. Пӑхатӑр, пӗлетӗр. Эсир пӗлетӗр, малтанах тахҫанах йӗркеленӗ халӑх хуралӗ. Хальхи политпросвещени ҫуртӗнче конгресс пуличченех. Унтан вара пӗр хушӑ эп ертсе пытӑм, пӗр хушӑ Хветӗр Уяр ертсе пычӗ, Борис Борлен пӗр хушӑ ертсе пычӗ, Анатолий Кибеч нумай хушӑ ертсе пычӗ, Петр Ивантаев нумай мар ертсе пычӗ. Халь иртнӗ Мунканашра мана суйларӗҫ, эпӗ иккӗмӗш хут ӗнтӗ ҫав шыва сикрӗм. Йӗркелесе ярас килет. Мана малтанхи списокне пачӗҫ те. Вӑл юрӑхлӑ список мар плансем. Кунта эпӗ. Кунта нумайӑшӗ вилсе пӗтнӗ. Вилсе пӗтнӗ. Нумайӑшӗ ӗҫлеме пӑрахнӑ. Ҫавӑнпа халь ҫӗнӗрен список тӑватпӑр. Ӑнлантарса панине кама аллайне панӑ, разъяснение к списку пур. А то унта Эдуард Константинович мана илек параҫ, иртнӗ ЧНК президент ларӑвӗнче Станьял хӑйӗн юлташӗсене пуҫтарать тесе каланӑ. Пӗтӗм тӗнче, тӗнчери мӗн пур чӑваш ман юлташ. Хама хирӗҫ тӑраканнисем те ман юлташсем. Ну кунта эпӗ хам пуҫтармастӑп. Сӗнеҫҫӗ. Документсем ман пур, кӑтартма пултарап, кам сӗннӗ, кам ҫырса панӑ, хушамат телефонӗ. Ӑнлантарса пани пур. Кӗреке унта миҫе ҫын пулмалли ҫирӗплетмен. Мӗн чухлӗ килет, ирӗксенче вунӑ ҫынран мала нихҫан та пуҫтарӑнман. Халь ытларах пуҫтарас тетпӗр. Ку кӗреке ӗҫлекен ҫынсем. Ваттисем, почетный старейшинсем ӗнтӗ ватӑ. Ну, Вера Кузьмина мӗн тесе чӗнетпӗр эпир халь, тӑхӑрвунӑ ҫулхи карчӑка. Николай Григорьевич Григорьева ман пекех хӑлхасӑрскере мӗн тесе чӗнетпӗр кашнинче. Виссарион пряникпа юнашар лартӑм, вӑл интереслӗ те пӑрахнӑ. Кам, мӗн вӑл интереслӗ, ӑна кирлӗ мар вӑл. Анчах та вӗсем пирӗн патра малтан пулнӑран Вӗсем пин хисеплӗ таврапӗлӳҫӗ ретӗнче тӑраҫҫӗ, юлччӑр вӗсем. Кӗреке ӗҫлекен пайӗ, унтан вара районсенчен хӑйсем суйласа тӑратаҫҫӗ. Пур районта ҫук, халиччен панисем темиҫе районтан кӑна. Шӑнкӑравлама пулать, паллах, ыйтма пулать кашнинченех, анчах та конгресс ҫумӗнче конгресс ӗҫлетӗр тетӗп. Диаспора патне хыпарне тӗрӗссипе ҫитермен. Ӑҫта ҫитернӗ, вӗсем суйласа ячӗҫ. Пурӑнта пӑхатпӑр, пӗлетпӗр. Эпӗ ӗлкӗре мар, мана Дегтярев пӗр пачка хут пачӗ. Кашнине валли пичетлетӗп, хут пур манра. Тата эп халь сирӗн пата инҫе саспа шӑнкӑравларӑм, кӗсье инҫе сасӑпеле. Ана ҫӗртенкӗ мана Таня Ильина эпӗ ыйтмасӑрах ман телефон ҫине куҫарса панӑ. Эпӗ ыйтмасӑрах ман спонсорсем тупӑнма пуҫларӗҫ. Нихҫан та эп ҫумран укҫа ыйтман. Эпӗ сире тав тӑватӑп. Ҫав тери ырӑ кӑмӑлшӑн. Нумай та мар, анчах та вӑл кирлӗ чухне йӗм тӗпҫӗтӗлсе кайнӑ, йӗп те кирлӗ. Саплаймастӑн. Пӑхатӑр хӑвӑр шухӑшсене калатӑр. Кашни кӗрекерисен, кашнин хӑвӑр ӗҫлекен ӗҫпе интересленсе тӑмалла, ыйту тухсассӑн калама пӗлмелле. Сӑмахран, Осипов Аркадьевич Александр музыка ӗҫӗпе ӗҫлет, телевиденипе ӗҫлет. Вӑл ҫак ыйтупа пӗр-пӗр ыйту пирӗн ларра сиксе тухсан каласа пама пӗлмелле. Юрий Михайлович Артемьев литературӑпа, критикӑпа, вӗрентӳ ӗҫӗпе пӗлет. Аслӑ шкулта вӑл яланах каласа парать халь мира чухне. Ҫын Шупашкартан пирӗн пур. Вӑл тӳрех калать. Университетран пур ЧГУран. Трифон Геннадий Федорович профессор, Александр Иванович Мефодьев килчӗ. Педуниверситетран. Ялтан Эльмен, Чаптай, Владислав Дмитриевич килчӗ. Вӑл ӗҫе васкать. Халь килет те Денис Викторович ӑна ал пуссӑр та вӑл ӗҫе кайтӑр. Плату валли ӗҫе килме кил кунта. Ку ял старости пирӗн кӗрекере ял старостисем те пур. Эльмен хушаматлӑ вӑл. Мар вӑл нумай лараймасть. Ал пуссӑр та ӑна вӑл пӑртак ларать те каять. Ну, платӑра ӗҫе каймалла. Куратӑр пирӗн пӗрле маттур ҫынсем пур. Ӗҫе каймалла, ялтан килет, ҫӑвах кӗрсе тухать пирӗн пата. Войков парти ҫинче нумай ӗҫленӗ, сӑнаса тӑрать вӑл. Ман пекех критиклеме юратать. Эпир ӑна хӑй краеведенийӗ тата темиҫе хӑйне суйласа илме ыйтатпӑр. Хӑй ӗҫлӗ. Мӗнте вӑл сӑнаса пырать. Эп сире кӗскен кӑна калаҫтӑм. Примерная тематика заслушиваемых обсуждаемых вопросов совета. Тулли мар лекрӗ. Обобщение опыта работы лучших советов старейшин и мухтаров чувашских населенных пунктов. Состояние работы с детьми и школьниками в чувашских селах и городах. Обобщение опыта работы атаманов и молодежи организации республики. Всенародный поход за здоровый образ жизни. Открытое письмо Иван Таев Синилу, лартмарчка идемне конгрессра. Календарь национальных праздников и знаменательных дат. Эпир пысӑк календарь кӑларас тетпӗр. Альтина секретарь материалсем пуҫтарать. Настольный большой календарь, чувашский национальный календарь. Кашни куншӑн пӗр страница. Вӑл библиотека ларакан или настенный пек мар. Национальное одеяние. Вопрос разработки праздничных форм для всех возрастов населения. Уйрӑмах арҫынсем валли. Арҫын калпакӗсем тума пуҫлаҫҫӗ. Пӗтернӗ пӗтӗмпех, тумаллах. Кӑшт пурӑнсан пуйса ҫитсессӗн старейшинсем валли хӑйне валли форма кӗпе тума пултаратпӑр. Тухас пулсассӑн хамӑр форумпа тухмалла. Пупсем тухаҫҫӗ-ҫке, артистсем тухаҫҫӗ-ҫке. Эпир мӗнрен кая вара? Ҫав пекех чухӑн Проблема чувашского языка. Проблема чувашского языка паянхи ыйту ҫавӑ ӗнтӗ вӑл. Орфографи ыйтӑвӗ. Состояние преподавания в школах региональных компонентов образования. Учительсен семинарӗнче каларӑм, пичетлеме никам та пичетлемест, анчах та ман шутпа учительсем алӑ ҫупсах йышӑнчӗҫ. Тиркекенсем влаҫра кӑна. Отчет Чувашской терминологической комиссии. Тата ыттисем те. Ку ман пӗрремӗш вариант. Кайран сире пичетлесе паратӑп. Наци библиотекинче иккӗмӗш хутра Галина Павловна урлӑ или Роза Михайловна урлӑ, Роза Васильевна урлӑ эсир илеттӗр ӑна пурте. Кам пӗлес килет. Пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса тӑмалла, канашлама, телефонсене ҫырса панӑ. Ку пулчӗ. Кашни хӑй ен, тем калап, кашни хӑй ен ӗҫӗпех ӗҫлет. Сире никам та хушма ӗҫ хушмасть. Хӑвӑр ӗҫпе ӗҫлеттӗр. Анчах та сӑнаса тӑраттӑр. Чӑваш халӑхӗн шайӗпе сӑнаса тӑраттӑр. Вот ку ыйту мӗнле-ха чӑваш халӑхне мӗн усӑ парать? Мӗн пӑртак тӳрлетмелле? Мӗн сӗнӳсем пур? Сӑнаса тӑмалла. Никам та ним те сӑнамасан лайӑх япаласемех юхса каяҫҫӗ. Вот. Николай Иванович, сӑмахран, Егоров, он наци ыйтӑвне сӑнасах тӑрать. Чӗлхепе ҫыхӑнтарса, этнокультурӑпа ҫыхӑнтарса килес калама пултарать. Федор Мадуров, сӑмахран, йӑла-йӗркене питӗ ҫирӗп тытса пырать, уявсене ирттерет. Вӑл кирек хӑҫан та вӑл ыйтупа, кирек мӗнле ҫавра сӗтелре те ыйтӑва татса, татса мар, лартса ӑнлантарма пултарать. Кӑна хӑвӑр суйлатӑр сире пӗр никам та хистеместпӗр. Асӑрхаса юлӑр. Халӑх хуралӗн, ваттисен канашӗн, тӗп канашӗн намӑс хӑми ҫине кӑларма ирӗк пур. Халиччен никама та кӑларман. Хӑратса пӑхса. Хӑраҫҫӗ питӗ. Хӑраҫҫӗ. Намӑс хӑми ҫине лекесшӗн мар. Вӑл тӳресем валли. Ахаль ҫынсем валли мар. Тӳресем валли. Ӗҫ укҫи лайӑх илсе тӑрса шаляй-валяй ӗҫлекенсене валли вӑл. Пӑхса илер ӑсӑрна. Эпир ӑна ҫухатмастпӑр. Вӑл пирӗн хӗҫ, вӑл пирӗн вут, вӑл пирӗн пушӑ. Халӑх хуралӗ вӑл пӗтӗм. Ҫак ваттисен канашӗсем, ял старостисем, мухтарсем, пӗтӗм хастар ҫынсем, халӑх хуралӗ. А ваттисен канашӗ кашни ялта пулмалла, кашни ҫуртра пулмалла. Уйрӑмах ялта кирлӗ, хулара кирлех мар пуль вӑл. А пирӗн тӗп центральный совет старейшин конгресс ҫумӗнче. Ӑна лайӑх ӑнланатӑп. Унта нимле тавлашу та ҫук, тахҫанах пулса иртнӗ. Планне иртнӗ ҫулшӑн палӑртнӑччӗ, ку ҫул валли планне палӑртман. Уйӑхра пӗрре тӗл пулатпӑр. Унтан ытларах кирлӗ мар. А пӗтӗм мӑн канаш ҫулталӑкра пӗрре. Кӑҫал Эдуард Константинович эсӗр ҫуллана палӑртнӑ республика кунӗ умӗн. Ҫавӑн чухне ваттисен, ваттисене чӗнмелле пулать делегаци шучӗпе. Ялан ӗҫке ернӗ пӗр ҫынсене чӗннине эпир сивлетпӗр. Вӗсем вырӑнне курман, Шупашкара килсе курман ҫынсене илсе килмелле. Улшӑнса тӑмалла. Ялан пӗр ҫынсем килсе йӑлӑхса ҫитнӗ те ӗҫке кӑна каяҫҫӗ. Ни хулипе паллашмаҫҫӗ, ни ҫынсемпе паллашмаҫҫӗ. Ӗҫне те тумаҫҫӗ. Ун пек пулмалла мар. Ку ыйту. ыйтупа, ман шутпа, сӑмах вӗҫленчӗ. Пурте ӑнлантӑр пуль тетӗп. Пирӗн яланхи секретарьсем Владимир Антонович Антонов Шуршӑл ялӗнче шкул директорӗ пулнӑ, виҫӗ кӗнеке авторӗ краевед. Тимӗр Акташ пичетре ӗҫлекенскер, ӑна эпир пире ҫут тӗнчене кӑлармашкӑн хушасшӑн. Кӗскен те пулсан хыпар парса тӑрӑр. Тӗрӗс хыпар, анчах та тӗрӗс хыпар. Йӑнӑш тунӑ, йӑнӑш, тӗрӗс тунӑ, тӗрӗс суй еҫтерсе мар. Майдан интернетчӗ Майданран панине пӑхсассӑн унта беркутсем пурне те хӗнесе вӗлернӗ. Хамӑрӑнне пӑхсан беркутсене хӗнеҫҫӗ. Янукович аптраса ҫитнӗ те паян больничный, больничный лист илнӗ. Пирӗн Майдан ҫук. Пирӗн кунта Сири мар, лӑпкӑ, йӗркеллӗ хамӑр халӑха, хамӑр республикӑна юрӑхлӑ пӗчӗк ӗҫсемпе те пулсан шухӑша пӗрлештересси. Урӑх тӗллев пирӗн ҫук. Нумайӑшӗ элек парса тӗрӗс мар ӑнланаҫҫӗ. Ваттисен канашӗ пуҫтарӑннӑ, халӑха пӑтратасшӑн. Ун пек мар. Пӗчӗк кӑлтӑксем тӳрлетесшӗн эпир. Е хамӑр пултарнӑ таран виличчен тӑван халӑх умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫласшӑн. Иккӗмӗш ыйтӑва куҫатпӑр. Чӑваш чӗлхин тӗп тӗрӗс ҫырав йӗркине тӳрлетӳсем кӗртесси ҫинчен Денис Гордеев сӑмах илет. Ку ыйтӑва эпир тахҫанах сӳтсе явма планлатпӑр. Ниепле те май тупӑнмарӗ. Апла пулин те шухӑшӗ пуҫран тухса ӳкмен. Мӗншӗн тесен чӑваш сӑмахӗсене пурне те уйрӑм кӑна ҫырмалла текен теори пирӗн чӑвашсене чӑваш чӗлхинчен пистерсе ҫитерчӗ. Ҫавӑнпа та чӑн правилӑсене калле тавӑрмалла. Эпир темле те шухӑшласа пӑхрӑмӑр. Малтан пуху пуҫтарар-и, апла тӑвар-и тесе. Вара Акҫан пек шухӑш ҫуралчӗ. Патшалӑх Канашӗн пуҫлӑхӗ Попов ячӗпе ҫыру ҫырар та ал пусар, ҫакӑнта хутшӑннисем пурте, вара ярса парар, терӗмӗр. Патшалӑх Канашӗ ку ыйтӑва февраль уйӑхӗнчех пӑхса тухма шантарчӗ. Эп тек каласа тӑмастӑп, ҫав текста вуласа парап. Килӗшетӗр-и? Ман тӗрӗссипе каласан, 15 страницӑллӑ доклачӗ те пур. Ӑна тепӗр чухне вулӑпӑр. Уважаемый Юрий Алексеевич, Чувашия многонациональная, большая часть населения, которая составляет чуваши, русские, татары, мордва и марийцы. К сожалению, представители чувашской национальности, проживающих в Чувашской республике и России, с каждым годом становится все меньше. Мы выражаем озабоченность плачевным состоянием чувашской истории, чувашского языка и катастрофическим сокращением численности чувашского народа. Вдумайтесь, пожалуйста, за 8 лет численность чувашей в Российской Федерации сократилась на 200 тысяч человек, а всего за 25 лет сокращение достигло 410 тысяч человек. Не стоит скрывать, что чувашский язык находится под угрозой исчезновения. Данный вывод сделали эксперты ЮНЕСКО, представившие электронную версию атласа исчезающих языков мира. Почему сложилась такая ситуация? А ведь в Чувашской республике чувашский язык является государственным языком наравне с русским. На наш взгляд, ученые-филологи, периодически меняющие орфографию, грамматику, пунктуацию чувашского языка без необходимости на самом деле играют, уже можно утверждать, сыграли лишь разрушительную роль. В частности, речь идет о новых правилах и словах, изложенных в орфографическом словаре чувашского языка. 1202 год, автор Юрий Михайлович Виноградов, где использован метод раздельного правописания. К слову, этот словарь издан в Чувашском книжном издательстве после принятия Госсоветом Чувашии постановления номер 88 о введении в действие скорректированных правил чувашской орфографии и пунктуации от 13 октября 1994 года. В итоге люди, прекрасно изучившие язык 20-30 лет назад, сегодня недоумевают, почему слитное написание чувашских слов заменили раздельным. Ведь при чтении современных материалов дело доходит до абсурда. Примеры будут ниже. Постоянно думаешь о том, новое ли это правило, кто слабо владеет чувашской орфографией, читатель или автор. В связи с этим на состоявшемся заседании заседанием Совета старейшин 20 февраля 2014 года с участием активистов и членов Совета старейшин Чувашского национального конгресса, членов Ассоциации учителей чувашского языка, правила одобрены основные принципы чувашского правописания. У различных языков есть общая закономерность словообразования. Формы и возможности у каждого языка свои, отличные от других. В русском языке, например, слова соединяются при помощи гласных «о» и «е». Хлебозаготовки, электроос, свето, водолечение, пищепродукты, тысячеголосые. Реже слова соединяются без этих гласных. Двухмесячник, треугольник, семилетка, себестоимость. В чувашском языке гласные О и Е не участвуют в словообразовании. Это и подталкивает неоформаторов к теории сплошного раздельного написания. Первое. Правило слитного написания сложных слов. Русские слова «полгода», «полночь» пишутся слитно. Но в чувашском переводе их заставляют писать раздельно. Щур-щур, щур-чер. Если эти отдельно написанные слова перевести обратно на русский же язык, получим слова совершенно другого значения. Щуржул – половина пути, щуржер – половина земли. Если слово «икшер» написать по правилам неоформаторов, то оно будет означать не 200, а две земли. Если слово «кельду» молиться написать раздельно, то оно будет означать «преврати в золу». Таких примеров можно привести очень и очень много. Если слова «етпулы», «етпыржи» написать раздельно «етпулы», «етпыржи», то действительно придется ломать голову. У собаки кишка-то есть. Неужели у собаки есть еще и рыба? В газете «Хабар» встретили словосочетание «Тепсагай егегюри». Написано по правилам неоформаторов. Теп, сак, ай, еге, кюри. 5 слов. Если перевести это словосочетание на русский язык, то получится. Под основной скамьей хвост веретена. Или, или яштага стройный, яштага молодой баран. Не только церковные служители, но и простые прихожане раздельное написание слова «кельду», «сах-сах», «пущап» считают осквернением святых слов. Особенности словообразования чувашского языка сами и не вызывают сомнения, как писать, слитно или раздельно. Вот взяли оказавшийся под рукой номер газеты «Хыбар». Выписываем попавшие на глаза слова. Сагар буннаран, тӑхӑр вуннӑран иртнисем. Шурӑм пуҫ, ял хуҫалӑх академийӗ, ҫут ҫанталӑк, сӑн ӳкерчӗксем. Что получается? Что и восемь, и девять обогнали десять. Ҫапла ведь? Сакӑр вуннӑран иртсе кайнӑ, тӑхӑр вуннӑран иртсе кайнӑ. Слово «ҫурутрав» можно писать и слитно, и раздельно. Слитное «ҫурутрав» переводится «полуостров», а раздельное «ҫурутрав» как половина острова. Есть в чувашском языке и другие слова, которые пишутся по-разному, в зависимости от значения слова. Слитно написанное слово «щурбилек» означает меру земли, а раздельно написанное «щурбилек» переводится как половина поясницы. К великому сожалению, слов, которые, согласно новым орфографическим правилам, мы должны и можем писать как слитно, так и раздельно, предостаточно. Арҫури леший, арҫури мӗн вӑл? Арӑн ҫури пури или арҫын, мужчина, арҫын, мӗн темелле ӑна вара? Мужчина, человек или хӗр ача, хӗр ача, девушка, ребенок. В то же время слова хӗрарӑм, арҫын ача и некоторые слова в новых правилах разрешили писать по-старому. Так зачем нужны были новые орфографические правила? Правила дефисного написания. После долгой дискуссии Хыбар, не Хыбар в газете, не, неореформаторы все же решили, разрешили нам слово «ҫӗршыв» писать через дефис. До этого она писалась раздельно «ҫӗршыв». Однако дефисное «ҫӗршыв» означает окрестность, пространство, простор. Юр кайса пӗтрӗ, анчах ҫӗршыв типеймен-ха. Слитно написанное ҫӗршыв означает государство, страна, родина, отчизна. В зависимости от конкретного значения это слово пишется по-разному. Тӑван ҫӗршывӑн ҫӗрӗ-шывӗ темрен те хаклӑрах. Мӗншӗн тесен ҫӗр, шыв пирӗн иксӗлми пуянлӑх пулса тӑраҫҫӗ. Неужели следовало придумать новые правила чувашской орфографии, что, чтобы совсем запутать чувашский народ? В чувашском языке много форм, усиливающих значение слов. Они есть у всех прилагательных, обозначающих цвет. Тӗс пирки калаҫас пулсан, сип-симӗс, сап-сарӑ, кӑн-кӑвак, хуп-хура, пурте пур, сап-сарӑ. Значение прилагательных усиливает и повторение слов. Кӑвак-кӑвак, шурӑ-шурӑ, сарӑ-сарӑ. Эти слова можно писать только через дефис. Сложных имен существительных, парных слов в чувашском языке также много. Их принято писать через дефис. Ака-суха, алӑ-ура, ана-ҫаран, ача-пӑча. Вӗҫӗ-хӗрринче ҫук, тем чухне вӗсем. Даже при изменении эти слова сохраняют дефис. Алӑллӑ-ураллӑ, алӑсӑр-урасӑр, алӑпа-урапа, ачаллӑ-пӑчаллӑ и так далее. Из имен существительных прилагательных образуются глаголы. И при этом они сохраняют дефис. Намӑс симӗслен, намӑссӑр симӗссӗрлен, акӑш-макӑшлан, лӑпӑс-лапӑстат, урӑм-сурӑмлан тата ытти те, тата ытти те. В чувашском языке также много частиц, придающих дополнительные смысловые оттенки как предложениям, так и отдельным словам. Ха, шке, тӑр, иҫ, тӑк, тек. Они также пишутся через дефис. Также через дефис пишутся вопросительные частицы и, иха, ши, шиха, шим, шимха тата ытти те. В этом правило раздельного написания. В этом вопросе разногласий почти нет. Но нет правил без исключения. Названия трав и цветов иногда вызывают споры. Анраҫарӑк, йыт пырши утмӑлтурат пишем слитно. Эти слова раздельно писать никак нельзя. Анра, ҫарӑк, дурак, репа, йыт пырши, кишка собаки, утмӑлтурат, 60 сущев. Но есть много названий трав и цветов, которые не подчиняются принципам слитного написания. В этих словосочетаниях отдельные слова своих значений не теряют. Они употребляются в переносном значении на основе сходства каком-либо отношении предметом или явлением, то есть являются метафорой. Таких словосочетаний в чувашском языке также много. Ӑншӑрт курӑкӗ, тӑрна курӑкӗ, пурнӑҫ курӑкӗ, сиплӗ шӑпӑр курӑкӗ, ухмах йывӑҫҫи, кушак кӗпҫи, хӑрах ҫунатлӑ шур курӑк, йывӑҫ ҫулҫӑллӑ хупах тата ытти те, тата ытти те. Уважаемый Юрий Алексеевич, мы обращаемся к вам в первую очередь как председателю Государственного совета Чувашской Республики и, конечно, как сыну великого и древнего чувашского народа. И орфографические правила имеют силу закона. Поэтому они не могут обосновываться на смешных, выдуманных не реформаторами законах и закономерностях языка. Наступило время пересмотреть принятые, на наш взгляд, ошибочно принятое решение депутатов Госсовета Чувашии первого созыва. Уважаемые чувашские филологи, не надо заниматься разрушительной работой. 20-30 лет назад была прекрасная грамматика. И давайте вспомним, ведь попытки разговора по поводу слитного или раздельного написания были и раньше, в 60-е годы, уже прошлого века. Тогда эти правила просуществовали примерно 10 лет, после чего их успешно отменили. Когда поколение детей, составляющих нации сегодня, забывает свое прошлое и родной язык, тем более, если разные горе-ученые, филологи пытаются на свой лад переделывать правила, следуя стилю стрекозы из башни Крылова, в стране происходит тот же процесс, что и в природе. Будущее гибнет. А ведь чувашский язык – единственный живой язык булгарской группы тюркских языков. Авторы этого письма просят вас, Юрий Алексеевич, вмешаться в создавшуюся ситуацию и поставить перед чувашским парламентом вопрос о рассмотрении создавшейся ситуации и возврате к старым орфографическим правилам. Считаем, что мы, простой народ, и вы, власть имущие, еще раз должны посмотреть на историю народа и в самое ближайшее время начать реальное позитивное преобразование. Это даст нам силу и веру в будущее. Тем более, что 2014 год в Российской Федерации объявлен годом культуры, в рамках которого, как отметил в своем послании Государственного совета Чувашии глава Игнатьев, особое внимание будет уделяться сохранению и развитию родного языка. Хирӗҫ пулмастӑр пулсассӑн аяла ал пусӑр. Тархасшӑн. Виталий Петрович. Виталий Петрович. Эп малтан, эп малтан хатӗрленнӗ ятарласа та унӑн ку ҫырӑва комментари ӑнлантарса парас тетӗп. Ятарласа хатӗрлентӗм эпӗ. Кунта малтан сӳтсе явнисене тӳрлетес пулать. Эпир ӑна академире ҫырӑвне вуланӑ лайӑххӑн. Хыҫҫӑн ман алӑра икӗ обращени Денис Гордеевӑн. Икӗ обращени тексчӗ, обращени пӗри, тепри мӗскер. Тепри хыҫалти вот ҫак ҫыру. Ку паян халь йывӑр ҫуралнӑ япала мар. Эп ятарласа ҫырса та хатӗрлерӗм пуҫламӑшне. Тимӗрҫӗн пуртти мӑка тесе. Унтан виҫ вырӑнне кӑна вуласа паратӑп. Чӑваш сӑмахӗсен тӗрӗс ҫыравӗ нумай ҫынна, ну, чӑн малтанах орфографи, правила, темскер, чӑваш чӗлхи грамматики учебникӗсем йӑлт хутӑш. Пӗр йӗркеллӗ термин ҫук унта. Чӑвашла пӗлмен ҫын ҫырнӑ пекех. Тӗлӗнсе каяп эпӗ. Орфографи словарӗ, чӑваш орфографи пунктуацийӗ, Тӑван чӗлхе чӑваш ачи валли ҫырать пулсан чӑваш ҫынни валли пӑртак чӑвашла сӑмахсем кирлӗ. Точка. Тимуха Хветӗрсем, Хветӗр Матвеевсем тахҫанах пӑнчӑ хӳреллӗ пӑнчӑ ма пӗр вӑхӑтра Иван Павлович ҫине тӑнипеле кӗртрӗҫ каялла турӗҫ. Вот калле-малле пуллаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхин грамматики, законӗсем ҫурма чӑвашла, ҫурма незнайскилле пулсассӑн кам юратса вӗрентӗр вӑл чӗлхене? Элементарно пулмалла вӑл чӗлхесемшӗн. Так. Эпир санпа студент чухне 61 ҫулта ҫӗнӗ правила тухрӗ. Эпир унча пиллӗкмӗш курсра. Вӗсем чӗлхене хытӑ такӑнтарчӗҫ. Ку наци шкулӗсене хупма тытӑнас умӗн пулса иртрӗ. Хрущев вӑхӑтне астӑваттӑр эсӗр. Орфографи ыйтӑвӗ ӑнсӑртран ҫуралмасть. Эпир унта Семен Горскипе, Иван Павловичпа, Сиесипе тавлашнӑ вӑл законсем тӑрӑх 67-мӗш ҫулта орфографие тустарчӗҫ. 69-мӗш ҫулта тухнӑ тӗрӗс ҫырав сӑмахсарӗнче йӗркене кӗртсе ҫитерме тем чухлех юлчӗ. 67, 69 орфографи комиссийӗ малтан та, кайран та харкашакан ушкӑнсенчен тӑчӗ. Ӑнсӑлтавсӑр мар. Яланах чӑвашла пачах пӗлмен ҫынсем унта ертӳҫӗре лараҫҫӗ. Мӑшкӑлани вӑл тӑрӑшсипе. Эп тепӗр хут калам. Чӑваш наци энциклопедин ертӳҫи чӑвашла пӗлмен аякран килнӗ ҫын. Грузире пулмас ун пекки, Тутарта пулмас ун пекки, Пушкӑртра пулмас ун пекки, Чӑвашра кӑна ун пекки. Чӑваш терминсен, ятармӑк теп терминсен комиссин председателӗ чӑвашла пӗлмен ҫын. Ну, мӗнле вӑл чӑтмалла ӑна вӑл? Тӳррӗн сурса хунӑ, мӑшкӑлани вӑл. Хӑвӑрах пӗлетӗр. Где-то урса кайсассӑн шӑмӑ пӑрахса параҫҫӗ. Вӑрлама кайнисем. Халӑх пӑлханма пуҫлать те, раз орфографи туртса кӑлараҫҫӗ. Юри пӑхӑр, орфографи сӳтсе явусем кашнинчех ҫапла пулса выртнӑ. Ага, хӗрсе пырать халӑх пурнӑҫӗ, мӗн те пулсан. Пурлӑхпа, политикӑпа, культурӑпа ҫыхӑнни. Вара раз орфографи япала туртса кӑлараҫҫӗ, вара кӗрсе каяпӑр кашни сӑмахшӑн, тавлашмашкӑн. Чӗлхеҫи, чӗлхеҫӗ марри. Хире кашни сӑмах пирки тавлашмалла каларӗ яштака. Йӑрӑс хитре, а вӑл тата така баран иккен. Кире хӑш сӑмахпа тавлашма пулать. Уйрӑмах чӗлхене лайӑх пӗлекен ҫын тымарсене кӗрсе кайса аваллӑхне ӑнлантарма пуҫласан унта вӗҫне тухаймастӑн. Вӑхӑт нумайсан мар. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче Андреев профессор ертсе пычӗ орфографи комиссине, чӗлхе комиссине. 92-мӗш ҫулта пуш уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче президиум, Верховный Совет президиумӗ, Аслӑ Совет президиумӗ ҫӗнӗ правилӑсем йышӑнчӗ. 92-мӗш ҫулта йышӑнчӗ, а тепӗр ҫулталӑкран пӑрахӑҫларӗ Верховный Совет ҫав орфографи правилисене. Тавлашу пӗрле уйрӑм патакпа, дефиспа ҫырас ыйту тавра пырать. Ыттисем йӗркеллӗ орфографи пирӗн. Орфографи йӗркеллӗ. Ун пирки пайтах пуҫа ватнӑ. Ку Чӑваш Ен орфографи словарӗ. Унта вӗсем хӑйсем те иккӗленеҫҫӗ. Хӑйсем те ҫӑлтӑрпа ҫырма юрать тесе палӑртса панӑ. Пӗр ҫӗр сӑмаха яхӑн вӗсем пирӗн. 60 турат пеккисем, ют пырши пеккисем, ҫӗршыв пеккисем. Вӗсем хӑйсем те иккӗ татса калаймаҫҫӗ, просто вӗсен принципӗ йӑнӑш. Кирек мӗнле сӑмаха та уйӑрса ҫырмалла. Тӗрӗс мар вӑл. Пӗлтерӗшне шута илмесӗр. Мӗн тума кирлӗ чӗлхе пӗлтерӗшсӗр, пӗлтерӗшсӗр чӗлхе? Чӗлхе те пуҫа ватмалла, пӗлтерӗшсӗр сӑмах ҫук. Вӑл кирлӗ мар. Ҫавӑнпа пӗлтерӗшне, логикине тӗпе хурмалла. Вӑл питӗ тӗрӗс мар позици. Пӗлтерӗшне шута илмесӗр. Пӑхӑр, темиҫе ҫӗрте. Кунта та, унта та ӑнлантарусенче. Так, тепӗр япалана палӑртса хӑварасшӑн эпӗ. Ку орфографи правилисене тиркесе ҫӗкленӗпе статья пичетленнӗ. Ку постановлени тахҫанах кивелнӗ вӑл, ӑна темиҫе улӑштарнӑ. Шурчанов чухне кӑларниех вӑл. Закон о языках хыҫҫӑн тата комисси тӑвасси пирки образован, образован комисси йӗркеллӗ ӗҫлемест вӑл. Акӑ пӗр ҫакӑн пек ҫыру. Орфографи пукане мар, унпа выляма юрамасть. Федоров президент патне янӑскер. Кам ал пуснӑ? Чернов Мефодий, Николай Петров, филологи наукисен кандидачӗсем Горшков тата ыттисем, Волков, Юшков, Егоров, Чӑваш наци академийӗн академикӗ Емельянов, Чӑваш халӑх писателӗ Артемьев, Давыд Фанатри, Таллер, Терентьев, Юхма, чӑваш художникӗ Мадуров, писатель боец Майдаш, Афанасьев, Ефимов Кибеч, Енӗш, Агивер, Тӑхӑрвунтӑваттӑмӗш ҫулхи февралӗн 22-мӗшӗ. Йӗркеллӗ ҫыру. Йӗркеллӗ, ӑнлантарса ҫырнӑ ҫыру. Ну, Николай Васильевич Хусанкайпа пирӗн конгреспа хирӗҫсе кайнӑ пирки ку ыйтӑва пӑхса тухмарӗ. Аслатӑр, Хусанкай президент пулма тухнӑ пирки вӑл пирӗн тӑратнӑ ыйтусене тиркесе пӑхрӗ. Ахаль пулсан вӑл сурса хурасси кӑна вӑл. Йышӑнатчӗ те пуль. Ыттисем пирки калаҫса та тӑмастӑп. Пуҫланӑ ӗҫе вӗҫлесчӗ Иван Павловӑн. Лайӑх ӑнлантарусем тав тумалла. Сӑмах формисемпе пӗрлештерни, кивве юн сӑмахсем пирки, Федотов статйи, мӗнле тӗрӗсрех, учитель Терентьевӑн, кунта Тӑван Атӑл ҫырни, грамматика терминӗсене ҫӗнетеҫҫӗ, Тӑвай район Илларионов. Тата пысӑк статьясем, кирлӗ калаҫу айхин. Э, Лисинӑн та пур унта статьисем. Акӑ Феофановӑн икӗ-виҫӗ статья. Паха пӗлкӗч. Чӑвашла тӗрӗс ҫырасси справочник тухнӑ хыҫҫӑн Леонид Павлович Сергеевпа Виноградов кӑларнӑччӗ. Ун хыҫҫӑн арҫури тата пан улми. Феофанов статьи. Калас тӑмасть, кам интересленнӗ, вӗсем ҫӗкленпе сирӗн. Виноградный хир ҫырнисем пур. Лайӑх, уншӑн тав тумалла. Вӑл хӑйӗн позицине ӑнлантарать. Уншӑн тав тумалла. Тӗрӗс вӑл. Но Иван Андреев профессор ҫак кӗнекере кунта ӑнлантарать. Ар ҫури сӑмах пӗрле ҫырмалла мар, вӑл этем ҫурри тенине, половинник тенине пӗлтерет. Ун пек тӗрӗс мар вӑл. Этем ҫурри мар вӑл. Тӗрӗк сӑмахӗ. Ар, ар, ҫын. Ҫури, ҫури. Якутсен словарьне пур. Николай Иванович пӑхнӑ пуль теп. Ҫури, чун. Ҫын чунӗ. Пытарман. Ҫапкаланса ҫырти. Ну, ҫурри мар. Хоть ма мӗн калӑн, ҫурри мар, ҫын ҫурри мар. Ҫын ҫурри мар. Пӑхӑр, шырӑр, но ни в коем случае ун пек мар. Вот ӑнлантаратӑр эсӗр. Эс пур та, Михаил Романович пурччӗ. Сӑмах тымарне шыраканни. Халь кам ыттисем шыраҫҫӗ? Ӗнер эп кӗрсе тухрӑм чӗлхе пайӗн ертӳҫи патне, Кузнецов патне. Никам та врач ӗҫлемест. Виноградов килмест. Дегтярев 20 ҫул хушшинче вӑл ывӑнтӑм терӗ терминологи комиссийӗн председателӗ. Ывӑнтӑм терӗ, эп хам шухӑшсем каланӑ, ҫырнӑ терӗ, татах ҫӳресе вӑта заямастӑп терӗ. Ну, чӑнах та ывӑннӑ пуль. Ар ҫури этем ҫурри мар. Кӗске калаҫу кӗске пултӑр тесе, ну, кашни сӑмах калаҫас мар тесен, ак статьисене илетӗп, пӑхатӑп, вӗсем нумай орфографи ыйтӑвӗпе унта халь ларсассӑн эрнере ик диссертаци ҫырса пӑрахатӑп. Эпӗ сӑмах татӑклӑ пултӑр тесе, ну, тӗрӗс куҫпа пӑхсассӑн кунта кашни пунктра демагоги пур унта. Демагоги пур унта. Просто хӑлхаран туртса ҫыпӑҫтарса хунӑ япаласем. Лайӑх куҫпа мӗншӗн шарламастӑр чӗлхеҫӗм, ҫав тери хӑраса пурӑнатӑр, эп пӗлмест каламашкӑн. Йышӑну туса хатӗрлерӗм. Кунта конкретно ҫыртӑм. Пӗрремӗшӗ, чӑваш чӗлхи орфографи тӗп правилисем йышӑнни ку ҫыру ҫумне вӑл. Чӑваш орфографи пунктуацийӗ ҫак кӗнеке тӑрӑх, ыттисем тӑрӑх, хыпарта ҫырни тӑрӑх, пӗрле те физпа юрӑ ҫырасси пайӗ пирки чӑваш пичетӗнче юлашки 20 ҫул хушшинче чарӑнмасӑр пынӑ тавлашусене шута илсе хатӗрленӗ тӳрлетӳсене ырлас йышӑну ҫумне хушса панӑ. Вӗсем пункчӗсем нумай мар. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн президиумне, президиумне, советне кирлӗ мар вӑл, Госдумӑна кирлӗ мар. Чӑваш ҫӗршыва йӗркене кӗртнӗ тӳлевсене йышӑнса саккун вӗне пама ыйтас. Паянхи пуху ячӗпе йышӑнатӑр пулсан кайран. Чӑваш тӗрӗс ҫырав йӗркине кӗртме сӗнекен тӳрлетӳсем конкретно уҫса пӑхӑр. 73-мӗш параграф. Виҫҫӗмӗш пункчӗ. Сӑмахсем пӗрлешнипе пулнӑ ялсемпе, хуласен, вырӑнсемпе ҫӑлтӑрсем тата ытти пайӑр пулӑмсен ячӗсене пӗрле ҫырмалла. Вӑрманкас, Карӑкҫырми, Вӑтапуҫ, Кӗлхӗри, Ҫӗньял вӗсем пур унта. Кӑна илтмешӗн хуласен, ҫӑлтӑрсен тата ытти пайӑр ятсене ҫырма кунта. Вот Чулхула сӑмаха хыпар уйрӑм ҫырать. Чулхула. Ну ни в какие рамки не лезет. Тавлашаҫ. Ну, тӗрӗс мар вӗт-ха. Ҫавӑнпа кӗртсе хурас терӗм. Вӑл шутрах ӗнтӗ. Ешӗлвар, Зеленодольск, Сарӑту, Саратов, Шывтӑкан, Шурӑмпуҫ, Ҫӑлтӑрсем тата вӗсем пӗрле ҫырмалла. 73-мӗш параграфӑн ҫак пӗр пунктчикӑна тӳрлетмелле. 75-мӗш параграф пӗрремӗш чӑваш майлашӑвӗсене кӗрекен сӑмахсем хӑйсен харкам пӗлтерсе ҫухатса пӗр ӑнлава куҫнӑ пулсан вӗсене пӗрле ҫырмалла. Сӑмахсем хӑйсен пӗлтерӗшӗсемпех ҫӳренӗ чухне уйрӑм ҫырмалла. Йӗке хӳре крыса, йӗке хӳреллӗ йытӑ. Йӗке хӳре пӗрле, йӗке хӳреллӗ йытӑ уйрӑм. Йыт пулли головастик. Йытӑ пулли йытта панӑ пулӑ. Йыт пырши юно, йытӑ пырши, йытӑ вырха пар хырӑмӗ. Ҫур утра, полуостров, ҫур утрав, утрав ҫур пайӗ. Тата ытти те нумай тӗслӗхсем унта. Иккӗмӗш пункт. Кӗскетӳ хапине, формине йышӑнакан сӑмахсене пӗр пӗлтерӗше куҫнӑ тата пӗр пусӑмлӑ ударениллӗ чухне пӗрле ҫырмалла. Асилӳ. Анчах аса илӳ. Икӗ ударени, икӗ пӗлтерӗш. Асилӳ пӗрре, асилӳ пӗр сӑмах. Ял хуҫалӑх, ял хуҫалӑх тавар, ял хуҫалӑх институчӗ. Уйрӑм ҫырмалла мар. Ҫав ял хуҫалӑхӗн ыйтӑвӗсем. Кил хуҫалӑхӗн ыйтӑвӗсем уйрӑм. Шывармань. А ку урхи. А ҫапла. Кӗске формисене йышӑнать пулсассӑн. Шыварман, шыв арманӗ. Алтупань, алтупань. Алхыпан, алхыпанӗ. Алхыпан. Шутламанӗ. Куҫа кӗскетнӗ хапине йышӑнакан сӑмахсем, кӗскетнӗ форми. Виҫҫӗмӗшӗ. Пӗр пӗлтерӗшлӗ пулса тӑнӑ пӗр пусӑмлӑ, пӗр ударени. Мӗншӗн ударение шута илместӗр? Вот унта чӗлхесем ҫук тавлашма тӑрӑшнӑ Николай Иванович анчах. Пӗр пӗлтерӗшлӗ пулса тӑнӑ пӗр пусӑмлӑ хутлӑ сӑмахсене вӗсем мӗнле пулса кайнине пӑхмасӑрах пӗрле ҫырмалла. Пушхир, сарчир, ҫын-ҫын, сӑркайӑк, сӑрамак, авӑнҫи вӗсен пӗлтерӗшӗ хӑйсен. Ичимарти, тӗпсакай, хӗрарӑм, ҫатмараҫҫи, хыҫсӑмах, умсӑмах, ҫӗркӗмӗл, сӑнӳкерчӗк, ртуть вӗсем. Пирӗн пуҫра пӗр пӗлтерӗш. Иван Андреев вырӑс чӗлхине пула израплатить. Ун пек мар, ун пӗлтерӗшӗ вырӑсла пӗлмесен те чӗркӳл пӗл, ртуть вӑл. Пӗр япала вӑл, пӗр пулӑм, пӗр ударениллӗ. А мӗн тумалла? Пайласах канмалла. Тӑваттӑмӗшӗ. Пӗр сыпӑклӑ сӑмахсенчен пулнӑ харкам пӗлтерӗш сӑмахсене пӗрле ҫырмалла. Ҫӗршыв, вунпӗр, ҫӗршыв, вунпӗр, кун, чӗрчун, Кунта ҫӗнни ҫук. Вот ҫӗнни акӑ, пиллӗкмӗш. Хаҫат-журнал ҫинче усӑ куракан ҫӗнӗ ятарӑмксене, терминсене пӗрле ҫырмалла. Хумсас, радио, инҫе курӑм, телевидение, инҫе сас, телефон, тавра пӗлӳҫӗ краевед, ҫилҫунат, Пегас. Скворцов словарӗнче ҫилҫуната кӗртмен. Хусанкайӑн сӑввисенче пур. Ҫилҫунат 20 ҫул кӗрлер, ҫилҫунат словарьте ҫук. Чӗлхесӗр тӑван чӗлхене юратманни, аталантарма шутламанни тесех шутлать ӑна. Вот ҫапла кӑна чӗлхесене парасшӑнччӗ-ха. Тӳрлетчӗр, мӗн пулччӑр, чӗлхе терминӗсемпеле. Николай Иванович вара кам чӗлхеҫӗ термин тапсан питӗ кивеҫ питӗ юратать. Хуш, пӑртак хушмалли пирки каласшӑнччӗ-ха та. Кеп хам сӑмаха пӗтертӗм. Ку докладне ӑна ҫырса пӗтеретӗп, ҫырса пӗтереймарӑм. Ҫырса пӗтереп, пичетлеме пичетлемеҫҫӗ. Учительсен семинарчӗ калани те никам та пичетлемест. Пуҫран шӑлсан кӑна пичетлеҫ, пӑртак кӑна шӑрпӑклӑ каласан все, тавӑрма кӑна пуҫлаҫ. Ну, хӑрамалли ҫук. Эпир усал ӗҫ тӑвас шухӑшлӑ мар. Эпир тӗрӗслӗхе. Ӑслӑлӑх вӗрентӗвне, тӑван чӗлхе шыравне малалла пултарасшӑн. Туса пӗтермен правилӑсем унта ҫӗкленпе халь. Унпа ӗҫлеме ӗҫлемелле кӑна. Эп ӗҫлерӗм, халь кам сӑмах илет? Кипеч сӑмах илет. Ну, пуҫланни питӗ лайӑх. Ҫак Денис Викторович Гордеев вуласа панӑ вӑл ӗнтӗ тӗп документ пулать ҫапла-и? Ҫапла пулмалла. Эп, Виталий Петрович, хытӑрах калап эпӗ. Юрать-и? Кала, кала. Ага, ага. Кунта ҫак документра ҫакӑн пек пулмалла. По упорному настоянию профессора Андреева, ҫантасан Андреев сӑмах ҫук ҫав документра. Обязательно надо. Так. Калас пать, калас пать, вӑл тӗрӗссипе каласассӑн, вӑл, ну, каҫарӑр та, чӑвашла калама пултараймасть вӑл сӑмаха, вӑл провокациллӗ ӗҫ туса хӑварчӗ вӑл. Иван Андреевич, хуть эсир ӑна ырлатӑр, но вӑл питӗ сиен ӗҫ туса хӑварчӗ вӑл. Ҫак, ҫак енӗпе. Ҫак енӗпе. Так, ку пӗрре пулчӗ. Тепре, унта историне аса илнӗ чухне ҫакӑн пек выражени пулмалла. Виталий Петрович, Патшалӑх Канашне тӑратнӑ хутра питӗ тахҫанхи истори кирлӗ мар. Вӑл пӑтраштарать ытла. Ҫывӑхрах истори кирлӗ. Вот калӑпӑр, калӑпӑр наци конгресӗ пуҫланнӑччӗ. Пӗрремӗш наци конгресӗнче ҫак ыйту тӗп ыйтусенчен пӗри пулнӑ. Комисси ӗҫленӗ пединститутра, эп ун чухне председатель пулнӑ, комисси ертсе пыраканӗ пулнӑ. Ҫавӑнта эпир ҫак ыйтӑва сивӗленӗ. Значит, надо, несмотря на то, что эта идея реформаторов в кавычках была опровергнута Первым национальным конгрессом, не считаясь с мнением Конгресса, ҫавӑн пек сӑмахсем пулмалла. Паянхи ҫывӑхрах, паянхи пурнӑҫра ҫывӑхрах туса ҫырас пулать. Хӗрӗхӗмӗш, аллӑмӗш, утмӑлмӗш ҫулсем ҫинче унта, унта тем те пулса иртме пултарнӑ. Пирӗншӗн халь пахи ҫак ӗҫ хӑҫан пулса иртнӗ вӑхӑта. Вот ман питӗ ҫакна ҫыртарас килет. На, несмотря на то, что эта идея была опровергнута первым съездом Чувашского национального конгресса в 1992 году, по упорному настоянию некоторых реформаторов, значит, в том числе под руководством профессора Ивана Андреевича Андреева, вот эта идея прошла, она так вот, и получилось так, что в обход общественному мнению был задувать. Конгресс сивӗлет, а вӗсем прямо кӗрсе кайӗҫ те хӑйсен штарса кӗрсе Иван Андреевич ун чухне вӑл темле майпала президент пулакан кандидатсене чӑвашла пӗлнипе пӗлменнине тӗрӗслекен комисси председателӗ пулчӗ. Темле майпала вӑл пулчӗ. Ун чухне ҫав пек йӗрке пулса президентом может стать не может стать не владеющий родным языком, чувашским языком. Вара вӑл экзамен тыттарам пекки турӗ ҫав Викторовсене, мӗнсене. Ага, вот вӑл питӗ ҫывӑх пулса ун чухне. Вӑл на ҫӑмӑл туса ирттерчӗ. Чи интересно, вӑл Хусанкая виҫҫӗ панӑ, Викторова пиллӗк панӑ. Вот, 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 ҫам пек пулса тухнӑ. Астӑватӑр Астӑватӑп. Ун чухне мӗнле эпир ун чухне Атте Хусанкая виҫҫӗ тесе панӑ, пӗлет тесе чӑвашла. Викторова пиллӗк лартса панӑ вӑл. Вот ҫам пек ҫын пире пӑтратса хӑварчӗ. Иван Андреевичӑн хӗрӗ Викторова качча тухнӑ. Викторова ма? Викторова кама качча тухнӑ вӑл? Петров пурччӗ-мӗн, кандидат наук, историк. Геннадий. Вот Янбек, Виталий Петрович, сирӗн ку хушса ӗнтӗ ҫак проект ҫумне хушса памалли хут ҫак. Вӗсен ӗҫне. Но Вӗсен ӗҫне ҫӑмӑллатас Но ман сӗнӳ ҫам пекки пур. Ку хутпа ҫеҫ ҫырлахмалла мар, тен, пирӗн ҫак патшалӑх канашӗпе прямо ҫыхӑнса ӗҫлекен пысӑках мар комисси туса хӑвармалла мар-ши пирӗн. Вӗсем те лайӑх. ӗҫлесе, вӗсене ӑнлантарса пӗр тӑват-пилӗк ҫынран ҫанӑ. Вӑл халь вӑхӑта тӑсма кӑна кирлӗ вӑл. Аха. Унта тӗрӗссипе каласан, кӑна та вӗсем вуласа тухмаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан. Вот ҫав халь ман питӗ Николай Иванович, Николай Иванович Егорова калаҫтарас килетчӗ. Ӑҫта кайрӗ ҫав Николай Иванович Егоров? Каймаллипех кайрӗ вӑл. Шука ертсе пыраканни мар-ха. Николай Иванович, эс ан хӑрат-ха пире. Эс хӑвӑрҫанта тухнипеле просто халь аптӑраса ӳкрӗм. Халь эс кӗтӗн те эп халь аванах хама Комплимент. Эс ан кай. Эс чӑнӑмлӑ ҫын, эсӗ лар. Вот пирӗн чӗлхе енчен эпир санпа никам та тупӑшма та, талашма та пултараймастпӑр. Вот эс хӑвӑн ӑслӑ сӑмахна ҫакӑнта калама тивӗҫ паян. Ертсе пыракансем калаҫтарчӗ. Эп хамне каларӑм. Эп урок кунта пысӑк специалист мар. Килес лайӑх каларӗ, сӗнӳсем тӗрӗс ҫул. Федор Мадуров ыйтать. Эп вӑхӑтра ҫав ҫулсенче ҫак культура комиссийӗ ертсе пынӑ. Атнер Хусанкай председатель пулнӑ, вӑл ертсе практически ертсе пыма просто шутланнӑ, а эпӗ вара освобожденный пулса, заместитель председатель пулса, ӑна конкретно ҫав ӗҫе йӗркелесе ертсе пынӑ. Ҫавта кабинетра ларса ман унта кил телефончик, пулӑшакансем и так далее, и так далее. Вот ҫавӑнпа та кӗске мана пӗр-ик сӑмах ҫав обстановка пирки мӗнле пулса тухнине калаҫнӑ сире. Мӗнле кунта халӗ пӑртак арпашне мӗнсем пур, шухӑшсем пур. Тӗрӗссипе каласан, вӑл ҫак чӗлхе законӗ ҫакна чӗлхе орфографипе йышӑнасси вӑл шоковый пулчӗ вӑл. Халӑхшӑн та, пуриншӗн те. Ӑна никам та кӗтмен. Эпир те депутатсем кӗтмен ӑна. Мӗншӗн тесен ниҫта та нимӗнле пухусенче те малтан ӑна эпир сӳтсе ман ниҫта та. Хамӑр комисси членӗсем те, комиссире те эпир пӗрре те ҫӗклесе калаҫман. Ӑна ҫакна хатӗрлесси веҫ вӑрттӑн пулса пынӑ вӑл, таҫта. Эпир пӗлместпӗр ста. Эп конкретно кабинетра ларакан ҫын ҫавна пӗлмест. Юлашки кунччен те ҫавна пӗлмен. Ҫта вӗсем хатӗрленӗ ҫавна? Кам хатӗрленӗ? Ну, кунта Андрей пирки калаҫҫӗ. Ман шутпа ун ҫинче кӑна мар, ӗҫ мар кунта. Кунта тарӑнрах япала пулчӗ пулчӗ. Мӗн тесен, ҫак, ҫакӑн хыҫҫӑн, ҫак событи хыҫҫӑн ҫакна йышӑнчӗҫ. Кайран пирӗн те ҫак созыва, вуниккӗмӗш созывччен те вӑл пирӗн. Ӑна эпир пӗр ҫул ӗҫлеймерӗмӗр, хамӑрах ӗнтӗ распускать турӑмӑр, пӗтертӗмӗр ӑна эпир. Вот унта вара урӑххисем килчӗҫ. Урӑххисем килчӗҫ те вара тытӑнчӗҫ раздрай, пайлама. Пире хӑвӑртах васкаса кӑларса хамӑрах саланнӑмӑр тухмахсене пӗр чухне. Ҫавӑнта ларса, наоборот, ҫав пайланнӑ вӑхӑтра пӑхса тӑрасси пирӗн. Ну, пире ӗнтӗ мӗн, такамӑсем те пӗр персе ячӗ ӗнтӗ, пӗр пурте выльӑхсем пек, ҫавӑн пек йышӑнтӑмӑр. Сапаланса кармӑр, вара кайрас тытӑнчӗҫ пайлама. Пайларӗҫ, сутрӗҫ, пайларӗҫ, пӗтерчӗҫ, пӗтерӗҫ, таптарӗҫ, таптарӗҫ, хальччен те ҫав таптаса пыраҫҫӗ. Вот ҫав ҫак таптав вӑхӑтне хатӗрленнӗ вӑл шок мӗн халӑха пӑрахса пачӗҫ. Вот Виталий Петрович каларӗ-ха, вӑхӑт-вӑхӑт ҫавӑн пек пире шоковый терапия туса парать тесе чӑнах та. Вот, вӑл ҫавӑ пулчӗ вӑл. Ҫавӑнпа та Андреев вӑл класса исполнитель кӑна, Хусанкай тоже унта исполнитель кӑна пулчӗ. Вот. Вӗсем, вӗсем ӑна пур вӑрттӑн пӑшӑлтатса турӗҫ. Ман ку хисенче фактически. Кайран вара эп унта тата йышӑннӑ хыҫҫӑн все-таки унта йышӑн мӗн турӗҫ ӗнтӗ, шавласа мӗн туса халӑх ӑнланса та ҫитеймерӗ, депутатсем ӑнланса ҫитеймерӗ. Экспромтом тухса карӗ вӑл. Вара кайран ман пата ӗнтӗ кунӗпе ҫӗршер телефон шӑнкӑравласа тӑратчӗ, кунӗ-кунӗпе. Хӑшӗсем йӗре-йӗре каласатчӗҫ. Анди Пайлӑр тӑранӑр тетчӗҫ пурлӑхӗпе. Ну, мӗн мӗн тума чӗлхене эсӗр ҫемье пӑтратӑр тесе шӑнкӑравлатчӗҫ. Ҫӗрӗн кунӗн урамра та тӗл пулсан та ҫемье калатчӗҫ. Вара эпӗ вара тепӗр сессире вара тепӗр ҫул пулчӗ ӗнтӗ вӑл унта. Эп вара ҫак ыйтӑва депутат совечӗ тӑратрӑм та, вара пурте вара единогласно прахӑҫларӗҫ. Православие, ну, пӗр тӑват-пилӗк леш мӗнсем те ҫак хатӗрлек ҫак Намӑссӑр япалана хатӗрлекен ӗҫсем хирӗҫ пулчӗҫ ӗнтӗ, конечно. Пӗр тӑваттӑн пиллӗк кӑна, а иксӗр ытла депутат ун чухне. То есть пӗтӗм халӑхна ҫак ҫӗнӗ орфографи нихҫан та йышӑнман. Вӑл вӑрттӑн тунӑ япала. Ҫавӑнпа та ӑна даже кунта ытла обосновать тума та кирлӗ мар. Ӑна каламалла, вӑрттӑн япала йышӑннӑ япала, вӑрттӑн йышӑннӑ япала, пӑсӑклӑ япала, ӑна пӑрахӑҫламалла. Ҫав кӑна. Пункта Украинӑра пырать, а эпир мӗнле бұл орфографи ыйтӑвӗ ҫӗклерӗмӗр вара? Пункта Украинӑра пырать. А эпир мӗн тума орфографи ыйтӑвӗ туртса кӑлартӑмӑр паян? Юратнипе, чӑваш чӗлхине юратнипе. А чӑваш чӗлхине юратнипе пулсассӑн, чӑваш чӗлхе пӗлес пулать-мӗн. Вот халӗ питлесе ларап та халь вуласа тухрӑм та ҫавна, ман хӑлхасем хӗрелсе лараҫҫӗ. Ҫавӑн пек документпала патшалӑх канашне тухни вӑл мӑшкӑл пулать, пире хамӑра. Эсир ӑна, ну, пирӗн кунта чӑваш чӗлхеҫӗсене эсир шанмастӑр. Документне калам, Гордеев Ивановне-и? Шӑпӑр. Эсир чӑваш чӗлхеҫӗсене шанмастӑр пулсассӑн, ярса парӑр Мускава чӗлхе институтне, хоть вырӑс чӗлхе институтне, хоть любой чӗлхе институтне. Вӗсем экспертиза туса паччӑр. Чӗлхеҫӗ чӗлхеҫӗнчен ҫавӑн пек нихӑҫан та ҫырма пултараймасть. Вот пирӗн вӑл проблеми, орфографи проблеми вӑл пушӑ вырӑн, сӑмах хушши. Тӗрӗссипе каласан вӑл пушӑ вырӑн ним ҫукран ним ҫук ҫӗртен тавлашу туса пырать. Эпӗ ӗнтӗ шкулта вӗреннӗ чухне пуҫланнӑ та вӑл. Таҫта пиллӗкмӗш класра вӗренеттӗмӗр, уйрӑм ҫырма вӗрентме пуҫларӗҫ те эпир савӑнса кайса вӗрентӗмӗр. Вара тепӗр виҫ-тӑват ҫултан, ҫиччӗмӗшпе саккӑрмӗш класра уже каллах пӗрле ҫырмалла туса пачӗ те вара такки чикке тухса ӗптереймерӗмӗр. Халь уйрӑм ҫырма пуҫларӑмӑр та каллех килӗшмест иккен. Мӗнле пуҫланать вӑл? Вӑл пуҫран пырать пӗтӗмпех. Эпир чӗлхе структурине ӑнланман пек. А калаҫаканнисем пирӗн кӑна мар, кирек хӑш ҫӗрте те орфографи ыйтӑвӗ хускалсассӑн обычно ваттисем, пенсие тухнисем ман пеккисем шавлама тытӑнаҫҫӗ. Ах, кунта ҫӗнӗлле вӗрентеҫҫӗ, ман вӗренес килмест. Кахаллӑ закончили. Эмоци законӗ, чӗлхе законне, чӗлхе тытӑмне, чӗлхе структурине ӑнланмастпӑр эпир. Эпир чӗлхе тӗллӗ вӗренмен филологсем те. Кала конкретно я была. Тӑхта, тӑхта, эп сире итлерӗм, лар. Сана ушӑн чӗнмен те специалист языковед. Эп чӗлхеҫӗ. Пӗртен-пӗр чӗлхеҫӗ пока кунта вара. Вот. Кунта калаҫаканнисем пире те чӗлхеҫӗ мар. Эп ӗнтӗ хам та вӗреннӗ, хам та вӗрентсе курнӑ. Лар, лар, Чӗлхепе усӑ курни кун ҫинчен калап. Пирӗн тоже Эп вӗреннӗ чухне тата эп вӗрентнӗ чухне те пирӗн унта хуршӑмне тытма вӗреннисем вӗсем чӗлхе вӗренместчӗҫ. Вӗсем нихӑҫан та чӗлхе вӗренмен, вӗренмесӗрех тухса кайнӑ. Михаил Романович ыйтатчӗ вара, мӗн каласа тесе. Вӗсем сӑвӑ ҫырап тесе мухтанма тӑнаҫҫӗ, кай унтан тухса двойка лартап тесе. Ҫавӑн пек те вӑл. Ҫавӑнпа эпир чӗлхене пӗлмесӗр тӑрса юлнӑ. Ӑна эпир хамӑр чӗлхесем те пурте ӑнланса пӗтерместпӗр чӗлхе структурине. Вӑл ак кун пек япала. Чӗлхе вӑл кӑткӑс механизм, сехет пек. Е компьютер пек, хальхи пек каласан. Компьютерпа усӑ курма пӗлни, чӗлхепе калаҫма пӗлни вӑл пӗр япала. Чӗлхене компьютерне тума пӗлни, унӑн структурине йӗркелеме пӗлни вӑл тепӗр япала. Ҫавӑнпа та унта вӑл ӗҫе тӑваканни чӗлхесем пур, вӑл чӗлхесен проблеми, чӗлхесен ӗҫлемелле. А халӑх чӗлхерен писни вӑл орфографинчен килмест. Пирӗн орфографипе ҫыракан ҫын пӗтӗмпе вӑл пилӗкҫӗр пур-и ҫыракан ҫын? Пӗтӗм чӑваш халӑхӗ. А ытти мӗнле пӗлет ҫапла ҫырать? Вӑл никама та чӑрмантармасть. Просто орфографи правилисене вӗсене демократичнӑрах тумалла. Ҫырас килсен ҫыр пӗрле эппин питӗ ҫырас килет пулсан. Ҫырас килет пулсан ҫыр уйрӑм. Вӑл енчен сана ӑнланма чӑрмантармасть пулсассӑн, пӗрле е уйрӑм ҫынни ӑнланмалларах тума пулӑшать пулсассӑн, апла та капла та ҫырма юрать. Эпир ӑна пустуй ҫавна, вот пӗр запятой шаг налево, шаг направо расстрел, двойку лартнӑ. Эпир студентсене, абитуриентсене тӗрӗслеме пултараймастӑмӑрччӗ орфографи словарӗпе. Эпир хӑш таран пӗрле, хӑш таран уйрӑм ҫырмаллине ӑнланса ҫитейместпӗр нимле те чӗлхесем. Вӑл пирӗн ҫав вырӑсла ҫитмен, вырӑсла куҫарӑвӗнчен, вырӑсланманнинчен пултӑр. Пӗр тӗслӗх магазинта пулмасть. Мясо говядины тесе ҫырса хунӑ, мясо свинины тесе ценниксем ҫине. Ӑна чӑваш ҫырать. Сысна какайӗ, ӗне какайӗ. Эпир урӑхла шутлатпӑр, вырӑссем пек мар. А вырӑсла шутланипе чӑвашла шутлани пӑтранса каять те пирӗн, вара эпир унта хамӑр чӗлхене пӑтратмарӑмӑр. Вӑл пирӗн вӗт эпир кунта хулара пурӑнаканнисем ларатпӑр. Мӗн ҫуралнӑранпа тенӗ пек шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн хулана кӗнӗ те вырӑсла калаҫса вырӑсла шухӑшласа пурӑнатпӑр та чӑвашла шухӑшлама манса кайнӑ тӗрӗссипе каласан. Пире ҫырнӑ чухне ӑнла пирӗн хыпар чӗлхипе вӑл вырӑсла синтаксиспа пулса тӑрать. Унта урӑх проблема пирки калаҫмалла. Унта чӗлхе проблеми, культура проблеми, истори проблеми пирки калаҫмалла. Парламент, парламент умне, патшалӑх канашӗ умне урӑхла ыйтусемпе тухмалла, ку вак-тӗвекпе мар. Эпир орфографине пире валли, ваттисем валли туман, ӑна шкул ачисем валли тунӑ. Вӗсемшӗн вӑл пӗрле уйрӑм ҫырасси проблема ҫуккӑ, вӗсем ӑна курмаҫҫӗ те, вӗсем уйрӑм ҫырма пӑхса ҫитет. Вот халь правило. Пӗрремӗш, хӑть темӗн тӑвӑр, ӗнтӗ манӑн, сӑмаха уйрӑм ҫырмалла тенине никам та хирӗҫлемест. Если вӑл правилӑна кӑларса пӑрахрӑмӑр-тӑк, мӗнле ҫыратпӑр? Ӗлӗкхин пек, авалхи вырӑссем пек пробелсӑр пӗтӗмпе. Халь эп пӗрле хирӗҫ мар, пӗрле ҫырасси пирки. Мӗне пӗрле ҫыратпӑр? Икӗ сӑмаха-и? Икӗ сӑмах пулсассӑн ӑна мӗншӗн пӗрле ҫырмалла? Сӑмаха уйрӑм ҫырмалла тетпӗр-ҫке пӗрремӗш правило. Унтан тӳрех иккӗшне пӗрле ҫырмалла тет. Вот тӑхта, ҫите вӑл. Вот эсир мана словарь мар, словарь мар, эсир мана правило туса парӑр, кӗске ӑнланмалла правило шкул ачине валли. Ак ҫак таран пӗрле ҫырмалла, ак ҫак таран пӗрле ҫырмалла. А малалла вара унта пӗрле уйрӑм ҫырмалла. Вот ҫав пӗрле ҫырмалли кӗске ӑнланмалла правило йӗркелесе парӑр. Ликбез. Вара эп килӗшӗп. Мар киле, ликбез. Мар кунта. Мӗн ликбез халь мӗнле? Самый ликбез. Так, тавлашӑва кӗрсе каймастпӑр. Алексей Иванович Бойков сӑмах ыйтрӗ, ун хыҫҫӑн Артемьев Юрий Михайлович калать. Бойков калать халь. Бойков Алексей. Эсир малтан чӗлхене вӗренӗр, вара тӑвӑр. Топорчик. Петр Иванович, доктор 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 Гали. Профессор, Доктор, доктор, доктор. Имя пӗтернӗ сказал. Петр Иванович. Халӑх пӗлет Доктор. Кун пек калаҫасса шутлама каймалла. Мӗн вӑл сӑмах? Ҫирӗплетнӗ сасӑ. Сасӑ мӗне пӗлтерет? Япала ятне пӗлтерет, пулӑм ятне пӗлтерет. Вӗсене миҫе сӑмахпала ҫирӗплетмелле? Япала ятне. Пӗр сӑмахпала, пӗр сасӑпала. Философи енчен тавӑнмалла та малалла аталанмалла. Ку пӗрре. Тепре ватӑ журналист пурччӗ пролект. Мана пӗрре каларӗ. Ҫӗнӗ орфографине коммунизм ялавӗ хаҫачӗ йышӑнмарӗ терӗ. Орфографи тӗрӗс пулнӑ пулсассӑн ҫак хаҫатӑн ҫирӗппӗн тӑмалла пулнӑ. Вӑл пӗр енчен. Тепре тахӑш институтра ӗҫлетчӗ пӗр ватӑ хӗрарӑм, хура сӑнлӑскер. Тет, пединститутра ӗҫленӗ вӑл, те учительсен пӗлӗвне ӳстерекен институтра. Яковлев шкулӗнче вӗреннӗскер. Калатчӗ, тулашри чӑвашсем таса калаҫаҫҫӗ тесе чӑвашла. Ҫана та асра тытмалла. Ҫапла пулӗ. Ҫак ҫыру пирки, ҫак ҫыру пирки ман шутпала патшалӑх канашне ҫӳллӗ шайпа тухмалла. Наци конгресӗ урлӑ. Хай кунта тапратрӗҫ. Пӗрремӗш конгресра тапнӑ Ҫавна аса илсе конгресӑн президиумӗ е пысӑк канашӗ ҫӗнӗрен тапранса тухмалла. Вӗсене хускатма ҫак ҫыру кирлӗ. Халь калани. Ку ҫыруна конгресс президиумне хисепне мар, Попов патне те ямалла, республика хаҫатне те ямалла, вулаччӑр тесе, тата тӗпчев институтне те ямалла, кун пек хирӗҫӳ ан пултӑр тесе. Кунта пуҫару ушкӑнӗ пулать. Ҫак ыйтупала. Но сумлӑ тухма Чӑваш наци конгресӗ. Кунта пурӑнакан чӑваш халӑхӗпе мар, тулашри халӑхсен ыйтӑвне пӗрлештерсе тухмалла. Ҫав пек ман шухӑш. Так, лайӑх шухӑш. Юрий Михайлович Артемьев профессор сӑмах илет. Ку ҫак хам умӑн каланӑ юлташсен сӑмахӗсене итлесе ларса халь нумай ҫуралчӗ ман. Конечно, тӗплӗн калаҫма ҫук-ха. Вот Николай Ивановичсӑр пуҫне ман шутпа вот ҫакӑн пек пач леш сӗтӗрекен вӑкӑр пек тепӗр еннелле туртакан шухӑш палӑрмарӗ. Мана ҫавӑнпа пӗтӗмлетсе каласассӑн тӗрӗс ҫулпа пыратпӑр пек, пуҫарӑвне ырла пек. Вот юлташ каларӗ, тен, ҫакӑнтах палӑртмалла-и вӑл шухӑша, кунта кив орфографине калла тавӑрмалла тесе калама та ҫук. Ҫӗннине йышӑнмастпӑр пулсассӑн вӑл пач кивви пек пулмасть, Виталий Петрович. Кунта ӗҫлеме коллектив кирлӗ пулать. Шухӑшлакан ученӑйсем ҫак ҫӗнӗ орфографине ӑна пӑхса тухмалла. Вот Николай Иванович калать, пӗрле те уйрӑм тет, вӗт-ха вӑл капла мар вӗт-ха вӑл. Чӗлхере чӑнах та ун пек ҫырмаллисем те пур, исключенисем те пур ҫапла вӗт. Эсир каланӑ мӗнрех палӑрчӗҫ вӗсем? Ҫӗр сӑмах терӗ ҫӑлтӑрпа панисем. Вӗсене те шута илмелле. Унта пур. Вӑл капла пулма пултараймасть. Или уйрӑм, или пӗрле тесе. А тӗпрен шухӑшӗ ырламалла шухӑш. Вӑл кивӗ вӑл, кивелнӗ вӑл, вӑл ӑна чӑнах халӑх тӑшманӗсем ҫеҫ тума пултарнӑ. Эп сӑнанӑ тӑрӑх, эп чӗлхе историне тӗпченӗ тӑрӑх, чӑваш чӗлхин тӗп тӑшманӗсем пирӗн чӗлхе профессорӗсем пулнӑ. Вӑл шухӑшайсӑр, конечно, кунта ӑнлантарса пама йывӑр ӑна. Вӑл ҫавӑн пек пулнӑ. Стандарт тӑваканнисем хӗссе лартса чӗлхене пӑркӑчласа лартса ӑна сывлама памасӑр ҫӳлтен хушнӑ пулнӑ ҫавӑн пек ӗҫлеме. Вот пирӗн юмансем ҫирӗммӗш ҫулсенче неологизмсем тума тытӑнаҫҫӗ те леш уяв хӳшӗсем мӗнсем. Вот вӗсем тӑшмансем пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсем чӗлхе тавралӑхне сарасшӑн пулнӑ ҫав ученӑйсем пирӗн. Чӑн-чӑн пирӗн патриотсем. Миллисем, юмансем вӗсем пулнӑ. Вӗсем чӗлхе тавралӑхне сарасшӑн пулнӑ. А вӗсене каланӑ, нимле мӗн те пулмасть, вырӑсӑн пур образец, эталон, шаблон, вырӑсӑнни пек тумалла. Каҫар та Иван Андреевич малтан хӑрушсӑрлӑх комитетӗнче ӗҫленӗ пулнӑ. Вӑл питӗ паллӑ япала вӑл, ӑна пытарма ҫук-ха. Вӑл питӗ яваплӑ ҫын, Иван Андреевич. Ӑна шаннӑ. Вот Хӗветӗр каларӗ, мӗнле пулса тухни пирки. Мадуров каларӗ. Ӑна группа экспертов теҫҫӗ ӗҫлекенсем пулнӑ унта. Курӑнмаҫҫӗ те вӗсем. Унтан килнӗ вӗсем мӗнле тумаллине чӗлхе тавралӑхне ним мӗнле те пулсассӑн пӗрсе лартмалла пулнӑ. Ан иртӗхсӗр чӑвашсем. Такӑнчӑк. Вот и все. Вот мӗнле пулса тухнӑ вӑл. Нимле мӗн те пулма пултарать. Мӗн вӑл чӑваш чӗлхи? Вот вырӑсӑн пур схемӑсем калӑпӑр. Иван Андреевич хӑйӗн синтаксне пӗтӗмпех вӑл вырӑс схемипе тунӑ, знать, пӗлетӗр питӗ лайӑх. Тема-ремӑсем вӗсем. Унта нимле чӑваш хӑйне евӗрлӗх те ҫуккӑ, тӗрӗссипе илсессӗн. Вот ҫавӑн пек пулса тухнӑ вӑл. Вот, конечно, чӑнах та ҫакна пӗтӗмлетнӗ чухне Денис Викторович, Виталий Петрович пӑхса тухмалла, наверное, все-таки тепӗр хут лайӑх тӗплӗнрех, может быть. Ҫакӑн пек халинех, во-первых, кӗскетмелле. Чиновниксем икӗ страницӑран ытла страница ҫурран нихҫан та вуламаҫҫӗ вӗсем. Вӗсем пӗр страница, может, вулама вӑй ҫитерме пултарать. Кунта тӑватӑ страницӑсем ытларах та пулнӑ. Вӑл вӑрӑм. Май пур таран пӗрсе, ман шутпа, кӗскетсе, значит, все-таки ҫав идейӑна памалла. Ҫӗнӗ вӑл кивӗ орфографи, Виталий Петрович каймасть, конечно, хӑйне. Унта та пӑхса тухмаллисем пур. Ун пек, ун пек тухмасть вӑл, кӑларас пулсассӑн та, йышӑнас пулсассӑн. Ӑна ӗҫлемелле темле ушкӑн. Ну, шухӑшлакан ҫынсене кӗртмелле унта. Ҫакӑн пек ҫынсем пулма пултараймаҫҫӗ. Вара ӑна тытӑнмалла та мар калӑпӑр. Если коллег ҫакӑн пек вот Николай, Николай Иванович каланӑ пек шухӑшсемпе унта пырсассӑн эпир ним те тӑваймастпӑр. Ун пек ҫынсене ҫывӑха ямалла мар. Унта халь кивӗ традицисене пӑрахӑҫласа ҫав чӗлхеҫсен профессор, унчченхи профессорсен традицине ку таранччен ҫитнӗ вӑл, ӑна пӑрахӑҫламалла пирӗн. Вӗсем чӗлхене пӗтерсе пыракансем ҫав профессорсемпе доцентсем пулнӑ. Яланах пирӗн ҫавна пула пирӗн чӗлхе Мӗскӗнленсе ҫак тарана тӑрса юлнӑ вӑл. Шел пулин те. Вот ҫавна... А? Халь вӑл хыпар чӗлхи Вот хыпар чӗлхи унта леш, вӑл диалект пек вӑл. А вот анатрисен вӗсен калӑпӑр, вот республика тулашӗнчи вӑл хамӑр метрополири пек мар, вӗсен лере вӗсен наци туйӑмӗ вӑйлӑ пулнӑран вӑл Константин Иванов калӑпӑр, унта Пӑва тӑрӑхӗнче калӑпӑр, унта кунта даже юнашарах Чӗмпӗрте вӗсен наци туйӑмӗ. Вӗсем халь те вӑйлӑрах. Вот кунта мӗскӗнленсе юлнӑ вӑл пирӗн чӗлхе. Но вӗсен те, шел пулин, йывӑрлӑхсем нумай халь республика тулашӗн тесен диаспорӑрисен. Тавта пуҫ, эп просто ҫав шухӑшсене каласшӑн. Калан, лайӑх каланӑ. Адер Николай Михайлович каласшӑн. Мана эп чӗлхеҫӗпа, эпӗ чӗлхепе усӑ кураканнисенчен пӗри ӗнтӗ. Мана чӑнах та питӗ килӗшрӗ Байков кунта каларӗ, сӑмах ҫирӗплетнӗ сасӑ. Ҫав йӗри-тавра ӗнтӗ мӗн тумалла ӗнтӗ. Ку мӗн пуҫаруҫӑна ӗнтӗ ку чӗнсе каланӑ эпӗ хам енчен ырлатӑп, ик алӑпа ырлатӑп ӗнтӗ. Ялта та кун ҫинче нумай пӗр-пӗрне пӗр култаратпӑр, кулатпӑр та пӗр-пӗринчен ӗнтӗ, хӗрача тесе те капла та ӗнтӗ. Анчах та куна ырланӑ хыҫҫӑн ман шутпа чӑваш орфографине, грамматикине малалла аталантарасси пирки ҫак ҫакӑн ҫинче анчах такӑнса тӑрас марччӗ пирӗн. Чӗлхе халӑх халӑхӑн сӑмахсем нумайрах таки ман шутпа вӑл нумайрах. Халь юлашки вӑхӑтра вырӑссен те, акӑлчансен те, тӗнчере те сӑмахсен шучӗ ҫитӗнсе пырать. Ҫӗнӗ сӑмахсем ҫав тери нумай пулса пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Интернет, сайт, твиттер, тем те, тем те, тем те, тем те пулсах пыраҫҫӗ. Ак ҫак пулса иртнӗ вунӑ ҫул каялла сӑмахсен ваклани вӑл пулнӑ, наверное, пин пӗр 10,000 чӑваш сӑмахӗ. 10,000, наверное. Халь ваклани пирки эпир 2,000 чӑваш сӑмахӗ пӗтрӗ. Ҫук вӗсем. Чӑваш сӑмахӗсем пӗтрӗҫ вӗсем ӗнтӗ. Пирӗн тумалла, пирӗн ҫак чӑваш орфографине, грамматикине ҫул уҫса памалла, чтобы ҫав мелпе чӑваш сӑмахӗсен йышӗ, пуянлӑхӗ хӑпарса, хӑпарса, хӑпарса пыччӑр. Сӑмахран, Амвей, иной путь. Пӗрлештернӗ те ҫӗп-ҫӗнӗ сӑмах пулса тӑчӗ. Акӑлчансенче, ыттисенче те, ҫӗршывсенче те ҫав мел хӑпарса-хӑпарсах пырать. Пирӗн те чӑваш, ну, грамматикине те эпир ӗнтӗ, орфографине те эпир ҫав ҫула уҫса памаллах пирӗн. Памаллах пирӗн. Ку пӗрре. Иккӗмӗшӗ, Виталий Петрович кунта каланӑ ӗнтӗ, ытти пирӗн чӑваш грамматикинче йӗркеллех тесе ӗнтӗ. Ман шутпа, йӗркеллех мар. Купер утӑм ӗнтӗ, ҫак тепӗр йӗркене кӗртсе ӗнтӗ вӑл сулӑмлӑ утӑм пулать. Иккӗмӗшӗ, ак иртсе ҫӳретпӗр, пӑхатпӑр. Вырӑсла ҫырнӑ лавкка, чӑвашла ҫырнӑ лавкка икӗ сӑмахпа. Вулап та букварьне киккирикик. Ҫав сӑмахра ултӑ Ки-ки-ри-кик. Тӗлӗнмелле вӑл, тӗлӗнмелле. Эпир ҫак тепӗр 60, ну, ҫак чӑваш грамматикине Иван Яковлевич вӑхӑтӗнче ун хыҫҫӑн вӑл историсене пӗлетпӗр те, ман Г, Б ятарлӑ сассене пулман, кайран кӗтсе пӑрахнӑ. Анчах та халь вӑл ҫак сасӑсемпе или саспаллисемпе пӗр пӗртте усӑ курмастпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн калаҫнӑ чухне, ачасем те, вуланӑ чухне те, ну, вырӑсланса кайнӑ-и, мӗн вӗсем те тӗрӗс мар вулаҫҫӗ. Мӗн пире ҫырать, допустим, кӗнекене кӗнеке тесе ҫырман те, вӑл ведь чӑваш сӑмахӗ мар ведь, книга. Эпир ҫапла мар, кӗнеке. Ӑна ҫыратпӑр эпир кӗнеке. Ну, у чӑваш сӑмахӗ те мар вӑл та. Ҫавӑнпа мӗн Кун эке, кун, хӗвел, кун. Эпир ҫырап калапӑр упа тетпӗр, упа тесе ҫыраппӑр. Вӗт унччен малтан пулнӑ вӗт Екатерина патшана туса панӑ парне, вырӑсла чӑвашла словарьне унта ҫырнӑ лаша, ж ҫырнӑ, кӗпе, б тесе ҫырнӑ. Вот ман шутпа халь эпир паянлӑха хатӗр мар ӗнтӗ унта ҫитме. Анчах та ҫак шухӑшах ҫанта, ну, ҫыру ҫинче мар ӗнтӗ, е протокол ҫинче палӑртса хӑварас шухӑш сӗнӳ ман пурах. Пирӗн ытти халӑхсемпе пӗрлех ӗнтӗ ҫак мӗнле ҫырнӑ или мӗнле калаҫатпӑр, ҫавӑн пек ҫырмалла. Вуланӑ чухне мӗнле ҫырнӑ, ҫавӑн пек вулаҫҫӗ, ҫынсем вара пӑсаҫҫӗ. Шупашкар та теҫҫӗ унта, тем те калаҫҫӗ унта, ҫак пӑса-пӑса пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Вот ҫак шухӑша ман йӑтас килетех, ҫавне ытла манса каяс марччӗ. А так паянхи идеяна, конечно, вӑл кирлӗ, тумаллах, вӗҫне ҫитермелле. Алфавит ҫитменлӗхӗ вӑл, хупӑ, унта ҫурма янӑравлӑ мӗнсем кӗртес пулать, унсӑр пӗрне пӑтӑрашӑнса капӑр. Алфавита кӗртмелле, тепӗр саспалли. Ҫурма хупӑ. Б, Б та мар вӑл, вырӑс Б. Юлташсем, ку вӑл ҫак подробности ҫакӑн вӗсем. Вӑл ҫак вак-тӗвеккисем вӗсем кайран тухаҫҫӗ. Вӑл иккӗмӗш ыйту. Халӗ пирӗн, ман шутпа, пуҫтарӑннӑ тӑк, ятарласа пуҫтарӑннӑ. Ав ҫыру лайӑх ҫырнӑ унта. Унта нумай сахал-и, власть власти. Унта пурте тӗрӗс ҫырнӑ. Конечно, Анатолий Ильич каларӗ хушмалла. Ну, тем чухлӗ хушма пулать. Эпир пин хут пуҫтарӑнсан пин хут хушмалла тупатпӑр. Ҫапла вӗт. Ӑна хушса пӗтерейместӗн. Ҫавӑнпа та ҫак ҫырӑва алӑ пусмалла халех пуҫтарӑннисем ярса панӑ мӗнле ҫырнӑ ҫавӑн пек ярса памалла. Вот. Мӗншӗн кашни раз пуҫтарӑнса ҫавӑн пек базар туса ларни кирлӗ мар, ниме никама та усӑ памасть. А унта кайран Госсоветра ҫак пӑхса пӑхса тухнӑ чухне вӗсем рабочи комисси тӑваҫҫӗ вӑл. Хатӗрленнӗ чухне. Да, хатӗрленнӗ чухне. Рабочи комисси тӑвать. Ҫав комисси вара вот ҫак ыйтусене вара вӗсем пурне тишкерсе пӑхать. Унччен кашни харпӑр хӑйӗн кунта шухӑшӗ пур. Ҫырӑр пӑртак та. Кайран ҫав госсовета ҫав комисси ярса парӑр хӑвӑр шухӑшсене. Комисси ҫавсен ӗҫ пӑхать. А хальхи ҫырӑва алӑ пусмалла та халех ярса памалла. А то эпир вӗсемсӗр калаҫу пулать. Виталий Петрович, эп хушса каласшӑн. Ваттисен канашӗн ячӗпе ҫырсан вӑл конгресс ячӗпе ҫырнине хӑваттӑра. Мӗнӗпе вӑл статусӗпе, конечно, конгрессра напрашивается. Но ваттисен ҫырни, ваттисен канашӗн ячӗпе ҫырни вӑл хӑваттӑрах пулать. Ман шутпа. Пама комментарий парашӑн. Унпа ытларах внимание пама пултараҫҫӗ. Николай Михайлович Адер Мажа Мажа тесе ҫыртарасшӑн. Иван Андреевӑн орфографикинче пӗрремӗш тӑван сӑмахсенче ҫырман Б, Г, Д, Ж, З саспаллисене алфавитран кӑларса пӑрахмалла. Хыҫҫӑн вара Я, Ю саспаллисене кӑларса пӑрахсан Е, Е, Е саспаллисем пӗри хытлӑх палли саспалли ытлашши пулса тухаҫҫӗ. Вара вӑл 11 сассалли тухса ӳкме пултарать тет. Б, Г, Т, Ж, З, Ё, Е, Щ хытӑлӑх палли Ю, Я. Эс кӗртеҫҫӗ. Кунта питӗ нумай демагоги пулӑр лайӑххӑн. Пире калас чӗлхеҫӗсем мар тесе эпир пӗлмес эсӗ вӗреннӗ время ӗмӗре чӑваш чӗлхине вӗренсе ирттернӗ. Пирӗн чӑваш чӗлхинче Ж, Г янравлӑ сасӑсем пулман. Жданов, Жданов кунта килес умӗн хаҫатра Штанов тесе ҫырнӑ. Вара Жданов калать, мӗнле Штанов мар ведь? Жданов. Ҫавӑн хыҫҫӑн тин кӗртнӗ вӗсене. Чӑваш алфавитне. Сасси пур, сасси пур, саспаллине кӗртме. Эп сире кӑна пӗлтересшӗн. Кунта ал пусни кирлӗ, кирлӗ мар, эпир хамӑр ӑна ҫачӗпе ямастпӑр. Кунта вӑл ман идея мар, ку республика редакторӗн идейи вӑл. Тӗрӗссипе каласан, ҫавӑ халь мӗн Поповпа пире ҫыхӑнтарать. Эп тӗрӗссипе каласан, кунта хӑш-пӗр япаласене туртнӑ пулӑттӑмччӗ, ҫавӑнпа вӑл ҫырлӑ та тӗкӗнмерӗм. Айта алпусар, ман ман шутпа ытлашши мар вӑл. Сан унта мӗнле февраль пирки Мӗнле февраль пирки курсан унта такӑнса А кунта умне тӳлетпӗр датине. Так, датне тӳлетмелле мар, тӑвансем, а кун пек пулать. Конгрессра Таня Ильина тата мана каларӗ вӑл, унта орфографи комиссине ҫӗнӗрен йӗркелеҫҫӗ. Культура министерствине кайса панӑ списокне. Но ӑна тӗплӗрех лайӑх тумалла. Но тӳлевсӗр Николай Ивановичсем укҫа илсе лараҫҫӗ, эпир ҫырса памалла вӗсене. Ӗмӗртенхи йӑла вӑл. Шишкӑроховый. Укҫа илес ҫырччӑр. Вӗсене пӗр хырмалла лайӑххӑн. Николай Иванович мӗншӗн-ха хирӗҫ тӑрать вӑл? Унӑн питӗ пысӑк йӑнӑш кӗрсе кайрӗ он. Ытти ҫӗршывсенче чӗлхесем уйрӑм ҫыраҫҫӗ. Нимӗҫсем, пӑлхарсем. Тӗрӗс мар. Пӑлхарсен, нимӗҫсен виҫ сӑмах, турккӑсен виҫ сӑмах пӗрлештерсе ҫырнӑ терминсем пур. Ӑна ляпсус парсан халь тӳрре тухасшӑн. Пирте пур, пирте пур виҫ сӑмаха. Плюс ку Юрать, тӑвансем. Калаҫӑлар мар. Плюс куамперфект давно прошедшее время. Пӗр сӑмах вӑл нимӗҫсен. Вот виҫӗ сӑмаха пӗрле ҫыраҫҫӗ нимӗҫсем. Пирӗнте пур. Вӗсем Карл Маркс штат пӗрле ҫыраҫҫӗ. Так сӳтсе явап ӗҫлетпӗр. Пурпӗрех тӗрӗслӗхӗ ҫиеле тухать, паян мар тӑкӑран. Куҫӑрусене, ман тӳрлетӳсене параппӑр ӗҫлемешкӗн вӗсене. Февраль ҫирӗмӗшӗнче пирӗн орфографи ыйтӑвӗпе, чӗлхе ыйтӑвӗпе академире, академи пуҫарнипе конференци пулать ҫакӑнтах, ҫирӗмӗшӗнче. Хатӗрленеҫҫӗ вӗсем халь. Ку ун умӗн хатӗрленме, госсовет енчен хатӗрленме хушнӑ ӗҫ пулать. Тӳрех татӑлмасть. Хальлӗхе тӳрлетӳсем ыйтатпӑр, а чӑнласа тӗрӗссипе ҫӗнӗ тӗрӗс ҫырав законне кӑлармалла. Ну, вулӑр тархасшӑн, вуласа тепӗр хут вулап. Ну, ляпсуссем унта мӗн чухлӗ. Иван Андреевич профессор ҫырнӑ пулсан та. А просто вӑхӑта ӗнтӗ. Ку йышӑнупа ал пусма ыттисем пусатӑр, пусман та пӗр ҫын пуссан та, ик ҫын пуссан та яма пулать. Тепӗр хут пӑхса тухатпӑр. Ыйтӑва вӗҫлерӗмӗр. Иккӗмӗш ыйтӑва вӗҫлерӗмӗр. Камӑн кӑмпаскамалла кайма пултаратӑр. Халь малалла виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш ыйту. Пусатпӑр, пусатпӑр, пусатпӑр. Икерчӗлпер тумалла ун пек чухне. Копи тума пулать. Копи тума пулать. Или копи туса илмелле. Унта список пур, ссылка тумалла, ҫав список ҫине Копи тумалла. Кӑна яратпӑр. Эпӗ кӑна яма ыйтатӑп. Кунта вырӑсла решени пур. Кайтӑр. Хам ятпа та яма юрать. Сӗнӳ вӑл сӗнӳ кӑна пӑхмашкӑн. Орфографи комиссине хутшӑнмалла, тумалла конгресра. Тӗрӗс каларӗҫ. Ку профессорсен мӗнне тапхӑрне ирттерсе рас пулать. Мӗнле мӑн кӑмӑллӑ калаҫаҫҫӗ вӗсем? Эсир чӗлхеҫӗсем мар, ним те пӗлместӗр. Май килӗшме май килмест. Ҫирӗмӗшӗнче Чӑваш чӗлхи пирки ятарласа конференци пулать. Анлӑрах, анлӑрах. Ӑна валли хатӗрленмелле. Тӑваттӑмӗш ыйту. Ваттисен канашӗ ЧНК тата влаҫ органӗсем умне тӑратма палӑртакан сӗнӳсене пӑхса тухни. Сӗнӳсем темиҫе те пулчӗҫ. Писательсен сочинени, сочинени, собрание сочинени кӑларасси пирки тата ытти ыйтусем, палӑксем лартасси пирки халь кунта пӑхса тӑрасах та килмест. А ку кӗнекере преодолем любой Рубикон тесе ҫырни пур, унта палӑртнӑ пысӑк ыйтусем тӑраҫҫӗ. Чӑваш керемне лартасси пирки. Халӗ Чӑваш тӗпчев институтӗнче конференцире этнопарк тӑвасси пирки Федор Мадуров ыйту тӑрать. Вӗсем Ивановпала Матвеев докладне пичетленӗ, салатса параҫҫӗ, сӳтсе яма хутшӑнмалла. Этнопарк. Эсир пуҫланӑ Вот пӗлтерӗш мана. Хӑҫан пулать вӑл ҫавна? Февралӗн вуниккӗмӗш те пулмалла, итоговый конференцире. Кӗрсе тухмалла, илмелле докладне мана пачӗҫ вӗсем. Тухса калаҫма хатӗрленнӗ эпӗ. Этнопарк пирки вӑл пӗр секцийӗ. Самбандай? Матвеев патне, Виталий Петрович Иванов патне кӗрсе илме пултарать. Илес пулать. Этнопарк ыйтӑвӗ тӑрать. Вот ҫав ыйтусене эпир влаҫ умне тӑратасшӑн сӳтсе явса. Хальлӗхе ӑна пӑхса тухмастпӑр. Малта ӗҫсем нумай-ха. Ну, камӑн мӗнле сӗнӳсем пур, хоть ваттисен канашӗ, хоть конгресс урлӑ. Пахмисов кунта президиум членӗ. Ну, тӑратма пултаратпӑр. Тӗрлӗ йышши сӗнӳсем, усӑллӑ сӗнӳсем. Тӗрлӗрен ыйтусем ҫук кунта. Каламаллисем вӑл, сӗнӳсем пулнӑ, ҫырса пама пултаратӑр. Эп сире пурне тав тӑвам. Тӗрӗссипе лару вӗҫленчӗ. Республика хаҫатне те яр. Республика хаҫат.